staðsta markasinni er raunin íslenska landslið. Við sjáum í dag, eða eitt af stóru verkjum sem við getum, til þess að vera svo stort markas verkfæri, þá þurfum við að sýna mikil árangur. Við þurfum að vera afskaplega leiðandi og hvernig ætlum við að vera leiðandi nema þá með árangri og getu og hafa ráð til að halda utan árangur. Og hann ekkert sjálfgefinn, það mikil fórnum og þá segi ég, nú tími til kominn að við stöldum þessum við og skoðum framtíðina. Það gríðalegt mótaserja í gangi núna næsta ári. Ég ætla að byrja að nefna bara þetta heimsmeistaramóti í Belgíu. Norðurlandamóti Herning árin eftir. Við þekkjum nú þennan mótstað Herning sem náttúrulega glæsileg stað og alltaf koma til, gaman að koma til Danmerkur. Heimsmeistaramóti Herning, sjáðu bara tækifærin gagnvart ungmennum, góðu reynmönnum, skapa sér nafn, skapa sér markastækifæri, skapa markastækifæri íslenska hersins og við sjáum í dag salan ekki stórkostleg þó að ég standi hérna fyrir framan eitthvað staðist útflutundur landsins sem að selja og senda hross dag eftir dag eftir dag en þá dóttir sama þjæppan af hrossum sem hafa verið sett út á árinu en að fara reyndar ellendis í dag og þarna sjáum við að það leiðir dóttir af íslenskum árangri okkar landsliðsins það sem ég hef verið að kaupa, jafnvel, kynbóta hesta sem eingöngu verið notað sem kemisins Það hefur verið að kaupa kynbóta mér sem eingöngu verið notað sem kemisins Að sjálfsögðu hefur verið að kaupa geldinga líka en þarna sjáum við höfum stórt tækifæri til þess að halda þessari markasetningu við og framfylginni eingöngu með góðum árum En við þurfum að halda vel á höndunum og framfylgja því og sjá í okkar eigi sjálf hvernig við ætlum að framkvæma það. Og við gerum það ekki nema með árangri. Og til þess að árangri þá það mikil fólk. Við skulum gera okkur greið fyrir því. Norðurlandamót í dag gríðarlega sterkt mót. Og ég sé enga mun á Norðurlandamóti og heimsmeistaramóti nema nafninu til NM og HM. Ég skal lofa því og samfarku hér að 80% af verðlaunahöfum á næsta heimsmeistaramóti Þeir verða að Norðurlandamótunum, þar með Íslandi. Þetta ekki svo mörg gull og þetta ekki svo mörg silfur og mikil peningar sem við erum að missa. En aftur á móti, það oft logn undan stormi, við getum alveg sagt ykkur það, að bæði þjóðverðar, austurríkismenn, svisslendingar og fleiri, þeir eru byrjar undirbúa sig og gera það á fullu vegna þessa. Það ekki gaman að sigla skútu í logni og þeir sjá núna, nú meðbyrn, nú þarf að fara að taka á hlutunum og þessi lið, Sumarið eru komin í æfingabúðir núna, hvort það heitir ungmennalið eða fullorðnir og það verður reyna að búa til meiri stemningu og sjá svo þetta lítið íslensk stemning sem þeir hafa séð að við hefum kunnað að búa til á mótstað. En mitt hugafar og mín hugmynd að búa til núna í dag, ekki að morgun, ekki í maí. Og nú vil ég sjá til þess að við náum þessum árangri í framtíðinni, þá þurfum við að fara að gjörbreyta okkur hugsa gagnvart þessum mótum sem heitir þá Norðurlandamót, Heimsmeistaramót, Landsmót og hverju einu. Við höfum mikið af frábærum reiðmönnum, við höfum frábæran hestakost, við höfum frábæran reiðkennara og ef við ekki komum og hjálpast að, þá búum við ekki til að ná árangri. Það okkur þessi liðsheild og þessi andi, þessi virðing og þessi gleði sem hjálpar okkur þá til þess að ná þeim árangri. Við gerum það ekki sem einstaklingar, þó að kemni byggjast á sem einstaklingskemni, þá þetta í enda talið eitt lið. Jens er ekki þetta og ég ætla ekki bara að knýja á hann, en það afskaplega slæmt að skrifa grein og vera á korkastaðnum, hafa nokkra vitnisku hvað hann sá. Við erum að glíma þarna við bestu reyðmi Norðurlandana, við erum að glíma við margfalda heimsmeistara, margfalda norðurlandameistara og margfalda íslandsmeistara. Þetta hesta sem við erum búin að taka gull og silfur og brons á ekki tíðina og svo ætlum við að ætlast til þess að við þurfum að vinna þessa menn með, jú, vali af liðstjóra. Nú skal bara sannleikur koma í ljós. Norðurlandamótið vali af liðstjóra. Umsóknir sem var nú bara frábært að sjá yfir 30 umsóknir ungmennum og ég kem alls meira inn á ungmennum eftir. Leið og byrðið var árangursskýrslu frá árinu 2012 þá fjall
hópur nú 33 þrönnum í sjálfsig og ég var heppi að komast út með 10 ungmenni og hvert var valið? Já, áttu sig, hvert var valið? Það var ekki val. Og mér var einráðið að koma með einn stóran ungmennahóp eins og hægt þar. Svo, þannig spurningin, þannig kom ég að breyting á, gagnvart þessu norðanóti, hvort við þurfum ekki að þessa starfið og jafnvel, búa til meiri metnað, við erum alltaf að tala um að við þurfum að selja hross. Býttu, guð minn almáttur, hvað eru auðvöldin að selja hross þegar hann á Norðlandi? Bara skoffum við hrossi, förum með þau. Við þurfum ekki endilega að selja, við getum bara áttu þá, yfir árið, á næsta HM. Fullonir, sóttum 20 manns, mitt að vali að velja. Það fór árið saman, leið á Árumurskýslan, var beðin hana. Þá fjöldu þeir niður í átta. Ekki var ég að velja þar. Síðustu tvei knöparnir komu klukkutíma á því að þetta senda skýrsluna frá mér. Og er hægt að ætlast á til að við sem að vinna gull og silfur í öllu greinum? Nei, við náðum gullum, við náðum silfrum, við náðum bronsum, eingöngu vegna sem við eigum frábæra reyðmenn og frábært fólk sem kom að þessu starfi. Og nú ég ekki að þakka mér, vegna er nú að því að þakka samstökum við fyrir á landsbyrnefndinni, vegna það gerist ekki nema með einu huga fóstri, við erum íslensk, við erum stolt af okkur þjóð og vinnum á árangri. Öðru sem gerist ekki, við höfum hann á 2-3 daga til þess að undirbá okkur, en þetta vil ég aftur móti sjá í framtíðinni að við förum öðru sér að. Það ekki gaman að fara erlendis að eina heilum 10 dögum í og koma svo með einhver bíúslita sæti í vandverkinu og sitta í Æslandi flugvila, Æslandi Express, alla liti baka, með engan árangur. Og þetta verðum við að setjast og hugsa hvernig við ætlum að búa okkur til og undirbá okkur fyrir svo mót. Og ég er búin að segja það að Norðurlandamótið er svo gríðarlega stærð. Því ég get alveg lofa okkur því eftir þessa ræðu mína að það verður sótt og það verður sennilega bara búið til lykill þegar komist á Norðurlandamótið í herning. Það er svo gaman að vera þess. Ef ekki hefur notið góðs af Agnari, þá hefðu sennan verið með 2 fullona. Að við fengum bara lánað sölurhross, og nú ég ekki að gera lítur hrossum, ég með frábæra knappa, með frábæra hross, en þetta voru þó sölurhross frá Svissaustífi. Og það er ekki hægt að ætla þess að maður standi um með fálmáni höndunum vegna sem ég er með, ekki berið reyðmaður heldur þeir eru ellendis. Langt í frá, engin okkur. Við þurfum að hafa fyrir hlutunum, og ef við höfum ekki fyrir þeim, þá náum ekki okkur. Eftir úrtöku og val, valið þegar fram nóg og snemma vegna að ég ætla að vera með æfingabúði fyrir liðið þegar búið er að velja liðið. Það verður alveg klart mál og því ætla ég að ráða. Ég ætla að vera með lágmark 3-4 æfingabúði. Góða kveðjur ætla ég að bera til ykkar frá okkar titum verjöndum í Jóni Skúlasinn og Beck Eggers sem er reyndar komast ekki að fundum en hefur búið ellendis. Góða kveðjur kveði til þessa hóps sem er mættur og ég sé bara góða skemmtum og takk mig. Hafliði Halldórsson, landsliðstjóri. Það ég bara hélt að þú myndir springa í loft upp hann á það. Þú ert svo ákafur og virðist alveg gríðarlega spenntur fyrir þessu verkefni. Já, ég er spennt, alltaf þetta ekki bara mín taktika að reyna að koma áherslan fram en já, svo hlakka mig gríðarlega mikið til og legg allt undir í mínu starfi og hlakka bara til að fara í samvinnum við þessa félaga mína sem er nú reiðmenn og með frábær hús. Þetta mjög verðugt verkefni og næsta árum og helst vildi ég vera liðstjóri næstu 20 árum. Já, og þú, það er sko, það er mikil stemning fyrir þessu móti og svona óvenju held ég mikil metnaður í knöpum að fá að fara með þér, ekki? Jú, sko, stemning í þessu móti, ég lít á þetta miklu lengra heldur bara þetta mót. Sjálfsög er það næsta verkefni okkar sem er náttúrulega stór mót og það má ekki fara fram fyrir sig. Nei. Þessi bara móta sería sem er næstu árin. Vegna náttúrulega stóra móta plus náttúrulega skemmtilega staðsetningar á mótunum er náttúrulega ríðalega spennandi og mikið tækifæri fyrir bæði ungt fólk og góða reiðmenn að skapa sér sterka stöðu í íslensesta heiminum og markasetja sjálfan sig og keppa svo fyrir hönd lands og þjóða með þjóðarstolti. Það er afskaplega gaman og það jafn fyrir mig sem keppindur. Ég vil líka ána að heyra þú talar Norðurlandamóti að reyna því að eins og þú manst eftir þá náttúrulega tókum við aðeins hátt í því þá fengum við að vera með Já. Ísöblæs og það eins og segir það er hlýtur að vera
eins og þú segir, stórt tækifæri sem mann fara. Norðurlandamót, náttúrulega, ég bara átti mikið alveg á, fers vegna að við höfum svona farið dóldið fram í þessu Norðurlandamóti á sama tíma og þessir atvinnumenn okkar og þessir hrossaræktendur eru að reyna að selja hross og þá var það ekki... Þar eru ekki vandran sem liggi því að það sé erfitt að selja hestana. HM, ég segi það engin munur á HM en að NM nema bara nafnum til. Það sem engin. Eins og ég sagði rétt til áðan að ég sé fyrir mig þó að ég sé nú engin spámaður en ég sé alveg fyrir mig samt að 80% af öllu velinu fyrir sem fer á Berlin. Það verður á Norðurlandum. Og halda það að Norðurlandamót sé eitthvað æfingamót fyrir heimsmestamót, það bara mestu miskilningur. Þetta alveg mót. En hérna, ertu farin að sjá kandidata strax? Ertu svona komin með... Nei, ég sjálfsög, ég náttúrulega, það auðvitað flétta kannski upp í skrám og skoða knap og aldursgreinar hross, en það svo langt, langt í frá. Eitt veit ég bara að þess að komast á þetta mót og þessi mót sem framönd og þá þarftu náttúrulega bara að vera í fullkomni jafnvægi sjálfur með mikla áræðinni og með frábærum hérst á réttum aldri. Það bara veit ég. Svo spurningi bara hvernig það tekst hverju sinni, en eftir sem við náum undurbóku fyrir, þessu betri það. Þú sáttur við lykilinn með það val sem þú hefur? Já, já, það geta að segja hann að lykilinn bara býður upp á að velja þann hest og þá hest og knapa sem eru bara réttu ástandi og úrtakan ef þú sér það úrtakan ef þetta. Þó það tímalega fyrir að ég held að sé mjög auðvelt að við halda svo þeim gæðum fram að móti og ég bara mjög sáttur og svo sjá svo kannski breytist þessi líkill ykkur tíman og það bara gott og vel en þessi líkill hefur verið svona og þannig að bættu við tveimur ungmennum við og annars svo er annar ungmenni valið engungu að heiman og hitt ellendis og ég veit ekki að þetta kannski ár svona en það getur vel verið að breytinga á því setna. Þú sáttur við að sjá hérna landar samningur hann að milli Jóa Skúla og eigendur á Nokka? Já, gríðala. Þetta er náttúrulega allir gaman að vera með mann á varadekkinu sem að segir það sem menn hafa ekki kannski erum í höndun, það er alltaf erfitt að geta ekki átt hrossin sjálfur og þannig að mann er komin í svona kannski hálfgerð strand augnablik en það tóku samningar og afskaplega gaman fyrir Jóa náttúrulega að nálgast þennan hest og vonandi heldur hann bara hinum hestum líka svona sem var nagla vegna, það eins og ég segi, þessi mótasería verður það lengi og hún breytist ekki næstu árið. Nei, það er gott að hafa tvo í... Já, hvernig ánáttur, þú má býð ekki til á 2-3 árum. Nei, herðu, nú er þið byrjaðar aftur að tala, en ég ætla ekki að tefja lengur. Takk fyrir það. Takk fyrir það.